Dobrodošli na neobični kanal u novu epizoda Vesele prirode pod radnim naslovom Budite srećni od rođendana. Rođendan, omiljen nam dan. Ako nije tako, onda je čovjek poprilično nesrećan. Nekako smo svi na taj dan, bez obzira na godine života, veseli. Lepo nam je. Očekujemo od poklona do sreće, pre svega životne. Eto, moram priznati da i moja malenkost, kojoj je sutra rođendan, nekako najviše volim taj dan. To je kao neka lična nova godina, bar je meni takav utisak. Sada mi smo pripremili kako se na 50-ak jezika kaže srećan rođendan i neke od najlepših čestitki koje možete uputiti dragoj osobi. Pa da počnemo. Srećan rođendan na stranim jezicima. Naravno, tu je happy birthday ili ti happy birthday na engleskom. Zatim nemački alles gute zum Geburtstag, italijanski buon compleanno, francuski joyeux anniversaire. Naravno, ograđujemo se malo od izgovora, verovatno negde i pogrešimo, ali je poenta tu prisutna, znači, u izgovoru. Joyeux anniversaire, francuski srećan rođendan. Feliz cumpleaños na španskom. Feliz aniversario ili parabens na portugalskom. S dnem roždenja na ruskom. Da vidimo kako Turci kažu srećan rođendan. Dogum gunun kutlu olsun. To je vjerovatno žene koje prate turske serije su čule. Dogum gunun kutlu olsun. Na turskom srećan rođendančić. Gratis pa fodeles dagen. Da probamo ponovo. Gratis pa fodelse dagen. Na švedskom srećan rođendan. I langa elim dandi kuve. Ilanga elim dandi kuve. Šaka Zulu tako čestita na Zulu jeziku, odnosno Šaka Zulu je tako čestitao na Zulu jeziku srećan rođendan. To je Južna Afrika. S dnem narođenja ili mnohaja lita, to je ukrajinski srećan rođendan u dve verzije. Čukmung Singhnat na vjetnamskom. Srećan rođendan. Tajlanđani pak kažu Suk San Van Keut. Eto, ko završi na Tajlandu. Suk San Van Keut. Srećan rođendan. Vse najboljše za rojstni dan, kažu Slovenci. A Slovaci všetko najlepše k narodeninam. Všetko najlepše k narodeninam. Na slovačkom srećan rođendan. Sada je jedan od najstarijih, ako ne i najstariji, baš su zapisi na tom jeziku najstariji, sanskritski jezik.
Ravihi Janmadinam Aharati, sanskritski jezik, Indija. Na samoanskom Manuia Lou Asofanau, to su Samoanci, oni onako jaki, debeljuškasti ljudi, srodni Maorima novozelandskim i Havajčanima. La Multiani na rumunskom, ovo je lepo, La Multiani, kratko i jasno. Sada poljski, tu će biti malo problemčića. Vsisklego najlepšego, mada lepo zvuči. Vsisklego najlepšego, srećan rođendan na poljskom. Još jednom, vsisklego najlepšego, vsisklego najlepšego, vsisklego najlepšego, poljski srećan rođendan. Tavalodet Mobarak, persijski, Iran, znači Tavalodet Mobarak, na persijskom srećan rođendan. Gratulerer med dagen, norveški srećan rođendan. Mongolski, da vidimo kako oni kažu srećan rođendan. Torson Odrin Mend Hurge, to je bio mongolski, tako je, znači Džingis Khan, čestito rođendan, mada on možda to nije ni radio. Boldog Suletesnapot ili Išten Eltesen, mađarski srećan rođendan. Išten Eltesen, jedna varijanta, a druga Boldog Suletesnapot ili Šuletesnapot, biće da je Sule, Suzana, Žužana, Suzan, Suletesnapot, Boldog, mađarski srećan rođendan. Sreken rođenden ili rodenden, Sreken rodenden, makedonski. Svekinu su gimtadijeniju, Svekinu su gimtadijeniju, na litvanskom srećan rođendan. Dauds Laimes Dzimsanas Diena, letonski je u pitanju i srećan rođendan. Evo ga koreanski, Kim Il-sung. Oni kažu ovako, Saeng Il-čuk Haham Nida. Saeng Il-čuk Haham Nida, na koreanskom srećan rođendan. San Ruit Kuolok, to je na kineskom, šangajskom srećan rođendan, a na kineskom mandarinskom to glasi Sheng Ri Kuaile. Ovdje je San Ruit Kuolok u Šangaju, a na mandarinskom, što bi bilo recimo Peking, Sheng Ri Kuaile. Na jidišu, to je germanski jezik kojim govori oko 4 miliona Jevreja, to se kaže a Freilecken Geburtstag. A Freilecken Geburtstag. Na jidišu znači. Na hebrejskom Jom Huledet Sameach. To je bio hebrejski srećan rođendan, a sada jermenski Tare Darcet Schnorhavor. Nećemo ponavljati. Ovo je bio jermenski srećan rođendan. Tilhamingju med Afmaelis Dagin, islandski srećan rođendan, znači
ako se nađete u Reykjaviku. Ono što najbolje razumemo je na hrvatskom sretan rođendan. Razlika je u jednom slovu, znači na srpskom srećan rođendan, na hrvatskom sretan rođendan. Holandski hartelijk gefeliciteerd. Hartelijk gefeliciteerd. Holandski. Evo ga havajski, Honolulu style. How oli lahanau. Nije loše. How oli lahanau na havajskom srećan rođendan. Eftiharismena genetlija. Hronija pola. Znači dve varijante grčkog srećnog rođendana. Finski hiva sinti mapaiva. Rimuje se. Hiva sinti mapaiva. Srećan rođendan u Helsinkiju i okolini. Evo ga estonski. Palju one suni paivaks. Tako kažu Estonci. U Talinu i ostalim gradovima. Tilike med Fodelsdagen. Danski srećan rođendan. Vsehno najlepši k tvim narozeninam. Česi, Prag, po praški. Vsehno najlepši k tvim narozeninam. Delo je kao da ljudi ti poručuju da im je drago da si se rodio. Čestit rođendan, bugarski. Parabens e muitas felicidades. Ovo Brazilci kažu na svojoj varijanti portugalskog. Parabens e muitas felicidades. Ronaldinho i ostali kažu tako. Srećan rođendan. Beloruski, s dnijom narađenja. S dnijom narađenja na beloruskom. Srećan rođendan. Arapi to kažu Eid Milad Said. Albanci Urime dite Lindjen. Urime dite Lindjen. Albanski, srećan rođendan. Esperanto, znači poseban jezik, na njemu se kaže Felihan naskig tagon. Felihan naskig tagon. Možda su mogli jednostavnije ovo da smisle, ali znači Esperanto, Felihan naskig tagon. Evo Filipinci došli na red. Maligayang karavan saiva. To je bio filipinski srećan rođendan. Gruzici Gilocav dabadebisges. Gilocav dabadebisges. Gruzijski. Teško. Ali poenta je srećan rođendan. I za kraj indonežanski. Selamat ulang tahun. Znači, ako se nađete na Baliju, onda vam je Selamat ulang tahun ili ti srećan rođendan. A neke od najlepših rođendanskih čestitki po našem izboru bile bi sledeće. U telu zdravlje, u duši mir, u mislima radost, u radu uspeh, srećan rođendan. Ispuni godine životom, a ne život godinama. Da ostvariš ono što želiš i sačuvaš ono što voliš. Srećan rođendan. Neka ti srce, novčanik neka ti srce, novčanik i krevet nikad ne budu prazni. Srećan rođendan. Ovo je ovako simpatično. I kratko. Želim ti okeane zdravlja, mora sreće i ljubavi, jezera uspeha, reke para i nijednu kap tuge i bola. Srećan rođendan. Ovo je bio srećan rođendan u znaku vodenih površina.
Koliko se zemlja oko sunca kreće, toliko ti želim uspeha i sreće. Ta-na-na-na-na. Srećan rođendan. Tako. Koliko se zemlja oko sunca kreće, toliko ti želim uspeha i sreće. Evo, može se i otpevati. Srećan rođendan. Samo delić onoga što ti želim, bit će dovoljan da budeš srećan ceo život. Srećan rođendan. Živi, vrišti, razbijaj i pleši, jer čovjek je rođen da gubi i greši. Prodivljaj dane, prokockaj noći, jer jednom se ni to neće moći. Srećan narode rođendan. Onome ko danas slavi, sutra, prekosutra ili onome ko je to juče proslavio. Nema dana da nije nečijeg rođendan. I zato budite srećni od rođendana. To vam iskreno želi moja malenkost, Bojan Kukić, koji je priredio eto još jednu epizodu Neobičnog kanala. Pomalo šaljivu, veselu pre svega. Znači, Svete, da budeš večno dete, dragi Svete, srećan nam svima odreda, koliko god danas ima rođendan. Budite još jednom srećni od rođendana. Doviđenja, prijatno do neke naredne epizode Neobičnog kanala. Ćao.